Ne thaizing in kan dihlak thazaang lak ding i ka thimmi Baibal catang hi pathum a si. Pakhatnak cu Isaiah dal 61 in pakhat in pali tiang si lai. Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awk le lung a kuaimi hna damter awk le sal i tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah. Bawipa nih a mi cu a khamh cang hna lai i an ral cu a tei cang hna lai ti thanh awkah a ka thlah. A ngaihchiami vialte hna hnemh awk le Zion i ngaihchia in a ummi vialte hna cu vutcam caah pangpar ṭhi, mitthli caah lawmhnak chiti le thangṭhatnak hla pe awkah ka thlah. Annih cu Bawipa hrimhrim nih a phunmi thingkung bantuk an si lai. Thil ṭha kha an tuah lai i Pathian cu a tuahmi thil ruangah khan an thangṭhat lai. Saupi a rawk cangmi khua kha an remh ṭhan hna lai. Pahnihnak cu Johan Thawngṭha pakhat a hme a hme pali pali le pahleili si lai. Bia cu nunnak hram a si i nunnak nih cun minung kha ceunak kha a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muinak nih khan zeitik hmanh ah a mit bal lo. A hme 14 bia cu minung ah cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmu i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchunte lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. A donghnak Kolat kuat khat, dal khat cang 19, cang 20 si. Fapa nih Pathian sinak tlamtling tein a chungah a ngeih cu Pathian biakhiahnak thawngin a si. Cucaah a Fapa thawng cun Pathian nih van le vawlei cu a dihlak in amah sin i kirter ṭhan kha a timh. Pathian nih a Fapa vailamtahnak cung i a thihnak thawng khan remnak a ser i cuticun van le vawlei i a ummi thil vialte kha amah sinah cun a kirpi ṭhan hna. Tuzing i kan i ruah dihmi cu Gospel pali nih a chimmi Christmas thawngṭha timi kha tlangta a si lai. Kan fale nih tu ah hin Pathian thangṭhatnak hla an vun kan sak piak lai. Thank. Kan fale nih Christmas lawmdang daihnak nan cung cio um ko seh tiah hla an kan sakpiak bantukin Christmas thla chungah LBC chungtel zong siseh Laimi dihlak kan ram chung zongah Christmas daihnak, remnak, thluachuahnak kan dihlak cungah um ko seh ti kha hmasa bik ah van chim ka duhmi a si. Nan dihlak zong Merry Christmas tiah thar in ka van in ti hna. Tuzing ka relmi hi Bible ca hi Isaiah le Gospel khan si. Kan Bible ca hi kan zoh tikah hin Prophet Isaiah nih hin Bawi Jesuh Khrih a chuahnak kong kha tam ngai a chim. Cucaah cun Gospel pali chung i Bawi Jesuh Khrih a chuahnak kong tam deuh khi Isaiah cauk chungin lakmi a si. Isaiah cauk nan rel ahcun Bawi Jesuh Khrih Messiah a chuah lainak kong, remnak daihnak bawi a si lainak, dinnak bawi si lainak kong, thase ram cungah Bawipa kalnak lam kha rak sial u tiah Profet Johan nih a aumi te hna. Cun Bawi Jesuh Khrih vailamtahnak ah an tah tikah khan tuufate ban au au on lomi tuufate bantukin a in lainak kong te hna. Cun hremmi hna sinah luatnak thawngṭha thanh a si lainak kong te hna vialte kha Isaiah cauk chungah hin rak ṭial cia dihmi a si. I Biakam Thar cauk i Luke hlei a ngan pali a me 18 19 ah tuzing ah kan Bible cawnpiaktu pa zong nih tlawmte van chimmi Bawi Jesuh Khrih nih biakinn chung a relmi kha Luke 14 18 19 kha Nazareth Manifesto ti an ti i cucu Judah mi hna an synagogue timi an biakinn chung kan rel a si. Isaiah cazual kha Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih a relmi kha si. Mah khakha Prophet Isaiah nih kum 500 hrawng lio ah Bawi Jesuh Khrih chuah hlan ah a rak chimmi kha Bawi Jesuh Khrih nih cazualpi kha van lak i mah hi bia vialte hi ka cungah tling cang timi kha a chimmi kha a si. Hi Isaiah 61 le ka Luke pali kha luatnak thawngṭha hremmi hna luatnak thawngṭha kong kha a si i cu kong cu Gospel pali chung dihlak ah khan Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong pehtlai in hmun tampi ah kan hmuhmi a si. Hi tuzing ka tlangtar kha Gospel pali nih a chimmi thawngṭha ka ti caah khan Gospel Matthew in kan thawk lai. Tampi kan chim lai lo, tawi tete khin van langhter ka duhmi si i Matthew thawngṭha nih khan a chim tikah hin profet ka in ngaknu cu fa pawi lai i fa hrin lai i a min ah Emmanuel a si lai tiah a chimnak kha a tlinnak hnga caah hi ti vialte hi a hung um timi kha Isaiah pasarih chungah lakmi kha si. I ngakchia chuak lai timi kha Isaiah pakua zong a um nain a min ah Emmanuel an sak lai timi min aa telnak te kha Isaiah pasarih ah khan cu din in a rak chimnak kha kan hmu. I Israel miphun hna nih Judah miphun hna nih hin min an sak tikah sullam a ngei. An min paohpaoh hi sullam a ngei dih i Emmanuel timi cu kan zapi kan theih bantukin Pathian cu kan sinah a um ti kha si ko. A sullam cu hlan lio ah Pathian hi lamhlapi ah khin a um rua i vancung khin lamhlapi khin a kan cuanh rua tiah zumhnak hna kha a rak um i sihmanhsehlaw Emmanuel timi Pathian vawlei cungah a hun chuah hnu cun Pathian cu lamhlapi a um ti lo, kan sinah hin um cang, minung kan sinah hin khua a sa cang ti kha a si. Phundang chim ahcun Pathian cu vancung khin um ti loin kan sinah hin a hung ṭum cang i minung he minung lakah minung sinah khua a sa cang ti kha Emmanuel timi sullam cu a si. Hal lo chim tiah November thla ni 15 ah khan tute ka nei ve. I a min kha a nu nih a poi lio tein min kaa sak cia. Cucu Rosung Ling tiah ka ti i Salm 127 ah fale cu Bawipa sin kan hmuhmi ro si tiah aa tiami kha ka uar tuk caah khan Rosung Ling tiah Ling keimah min si mu ka ṭheh chih. I Rosung pu tiah a ka auh hmasa bik hi Reverend Thla Awk si. Laksawng pek hau lai. E vei ah Judah miphun nih hin an fale min an sak tikah kha bantuk khan Emmanuel timi sak tikah hin sullam a ngei ngai. Kanmah nih Emmanuel kan hei timi le anmah Judah miphun taktak nih Emmanuel timi kha a zahta a dang tuk men lai tiah ka ruah. Zeicahtiah nih cu Pathian hi ka sinah um hrimhrim ti bak khan an ruat. Pathian kan sinah um hrimhrim i harnak chungin a ka duatter hrimhrim lai ti bak kha Emmanuel ti an timi kha si. Pathian nih hin a ka philh lai lo, a ka kaltak hrim lai lo. Luatnak kha tlamtling tein a ka pek lai. A biakamnak kha ka cungah hin a tlinter hrimhrim lai. Van le vawlei sertu Pathian cu ka sinah hin daihnak, luatnak, tlamtlinnak a ka pek hrimhrim lai ti kha Judah miphun pakhat nih cun Emmanuel timi bia an chim tikah khin an chung an nunnak ah hin an zumh taktakmi kha a si. Kan i Khrihfa mi hna nih cun ah Emmanuel Emmanuel hla kan sa nain kan nunnak ah hin kan va zum taktak ma zum taktak lo kan thei lo i Pathian hi kan sinah um timi hi a thuk ngaimi a biapi ngaimi kan zumhnak caah ṭhawnnak bia a si ti kha langhter ka duhmi si. Mathai thawngṭha kan zoh tikah midang nih chim lomi tete khi a chim. Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong kha vancungmi hna hmangin direct in tuukhal hna sinah khan a phuannak kong kha a chim. Hi Mathai thawngṭha chungah hin hmasa bik ah Bawi Jesuh Khrih chuahnak thawngṭha hi zeiruang dah tuukhal hna sinah hin a chim hmasa timi zong hi sullam a um. Anmah lio chan ah hin tuukhal hna timi hi mizapi aiawhtu khi an si. Ordinary social class an ti. Mizapi aiawhtu siangpahrang le bawi le rengsangmi le cathiam mi a sai lo. Pei mizapi aiawhtu kha an si. Pathian chuahnak thawngṭha bia kha Jesuh Khrih chuahnak kha mizapi sinah mizapi aiawh a simi tuukhal hna sinah khan Pathian nih a phuan hmasa ti kha chim duhmi a si. Cucaah cun vawleicung tuanbia ah Christmas tuanbia ah hmasa bik Christmas a tuahmi cu tuukhal hna kha an si ti kha si. Cucaah cun tuukhal hna nih hin zeitindah Christmas can tuah? Vok an thah maw? Bu an ei maw, sa an ei maw, an ei lo, zeihmanh tuah lo, zeidah an tuah? Vancungmi sin i biathlam kha an theih. Mah cucu an i lawm tuk, lawmnak in an khat kha si. Cucaah cun Christmas sullam taktak cu kan chunglei in Christmas caan kan phak tikah kan chunglei in Pathian kan i pehtlaihnak hin lawmnak kan nei maw, kan hnangamnak kan nei maw ti kha mah kha a pawi si ko. A lenglei rawl kan eimi le sa kan eimi kha si lo. Cun Christmas timi sullam cu nangmah le keimah nunnak zongah hin sullam a ngeih a hau. Pahnihnak ah Matthai nih midang nih chim lomi chimmi cu nichuahlei mifimnak kong si hoi. Hi nichuahlei mifimnak hi a phunphun nih an chim i cheukhat nih cun Salm 72 a hme 11 ah a chim ciami kha a si ca a si lai caah siangpahrang an si tiah an ti. Persian Persian ram i a rami Zoroastrianism timi biaknak Zoroastrianism biaknak a biami an si. Phundang kan chim ahcun Khrihfa an si lo. Pathian hngalmi zong si lam lo, Islam zong si ko men. Zoroastrianism le Hindu le Islam he aa naih ngaimi biaknak si. Kha lio caan ah Zoroastrianism biaknak cu arfi zoh thiamnak kha an zumh i arfi hi an zoh tikah vawlei cungah mi lianngan siangpahrang a chuak lai ti si ahcun arfi lianpi hi vawlei cungah chuak tiah an zumh. Cucaan mah kha arfi lianpi a chuak lai timi kha an theih cia tikah khan khaka chuahnak hmun ah khan vai siangpahrang kha va biak kha ding ah khan an i tim tawn. Mah cucun Bawi Jesuh Khrih zong kha lamhlapi in Mirang holh in astronology an ti vai ah van van arfi zohnak teo thiamnak fimnak a ngeimi mifimnak kan si. Bible ca nih pathum si lo tiah tial lo nain an laksawng ka phun thum si caah pathum si theu lai ti ka ruah si. Sinah a tuanbia ka tampi um i Christmas tuanbia pakhat ah cun pali an si. Mah pakhat pa kha lampi a rat pa ah khan mi sifak kha bawm lengmang na bawm lengmang hna i Bawi Jesuh kha tong kho ti lo. Zeitik ah dah a tawn kan ti si ahcun a tar hnuah a khamul rang dih hnuah vailamtahnak thi lai tiah khan a va tawn tiah tuanbia pakhat ahcun a ti. Mifim hi pali an si timi zong an um. Hi hika Bible chan langmi ahcun pathum an si. Cucu arfi lian an rak hmuh tikah khan Khrih kha an rak biakmi kha a si. Hi hi hna nih Bawi Jesuh Khrih khan khamtu le bawi takah an zum an zum lo timi zong kha theology lei ruah tampi kha um. Cathiang cung kan zoh tikah hin an kir lei ah Herod sin pial ti lo dingin Pathian nih vancungmi nih a chimh hna timi kan zoh tikah ai hi hna hi Pathian nih umpi ko hna ta ti kha chim khawh a si. Pathian thlarau nih a hruai ko hna. Pathian nih umpi ko hna. Annih Zoroastrian biaknak si ko nain arfi an rak kawlmi kha hei ah ce kan ti lai khamtu a chuah lainak kha a rak kawltu an rak sinak kha Pathian nih thluachuahnak a pek ko hna ti zong khi chim khawh a si. I hi zawn ah hin tomte vun chap ka duhmi cu nichuahlei mifim hna hi atu lio ah vawlei cungah science kan timi fimnak ah aa tel chihmi fimnak pakhat si ve. Astronology timi science pakhat a si i Salm 19 kan rel tikah Pathian sermi vialte nih hin leilawng vialte nih hin Pathian sunparnak kha an langhter a ti bantukin van arfi te hna thlapa te hna thingkung ramkung sermi thil vialte nih hin Pathian sunparnak kha an langhter. Hi chungah hin Pathian sunparnak kha hmuh khawh a si. Hi hna hmang in Pathian nung zong kha theih khawh a si. Hi vawleicung fimnak timi hi taktak kan ti si ahcun science timi hi Pathian ral si lo, Satan zong si lo. Kan hman thiam ahcun Pathian sunparnak a si. Pathian lianngannak tu si deuh. Kei cu science timi hi Pathian nih pekmi si tiah ka ruah. Satan nih hin minung hi har hna seh, thi hna seh, rawk hna seh ti a duhmi pa a si. Zeitik hmanh ah Satan nih hin thil ṭha kan pe lai lo. James chung nan zoh ahcun thil ṭha paohpaoh cu Pathian sin a ra ti, cunglei a ra ti. Thil ṭhalo cu Satan sin a ra. Cucaah cu vawlei cungah science kan timi hi a ṭhami tampi um. Tahchunhnak kan medical science an ti tu sii lei zawtnak te hna zeitluk an thiam. Atu an an theih bantukin vawlei cungah a lar ngaimi kum 50 le kum khat lawng simi Elon Musk an timi pa kha mirum pa kha mah a cawlcangh ning kha ṭihnung ngai tu hi ca ti chia cun a hnu ah cun minung ka pum pum hi Neuralink timi science kha a chuah lai i thluak le lung aa pehtlaihmi hna kha minung kha vei ah pehtlaihnak kha tuah dih lai i a zawmi zong kha dam damnak le thi khawh ti lo ti bantuk tiang khi aa tinhmi si. Hi ma kha thluak te hna, lungkal ning te hna, tuaito ruang i chikkhat te thimi hna, cun stroke ruang i chikkhat te thimi hna khi thi ti hna hlah seh ti ka duh. Hi kha kha science in an leh lai lio si. Hi hmailei cu vawlei cung fimnak hi chim khawh a si lo. Hi kai cu mah kha kha fimnak kha Satan si lai lo ka ti. Pathian nih a pekmi si ko lai. Pathian nih hi zong vialte hi a hngalh dih, a theih khawh dih. Minung kan ca hin a ṭha in kan hman khawh si ahcun Pathian lianngannak caah an si dih ko lai ti kha kei cu ka zumh ni si. Cucaah cun hi nichuahlei mifim hna hi kan zoh tikah hin Khrih kha an ton khawh ve ko. Vawleicung fimnak kha a dirpi mi si nain astrology dirpi nain minung fimnak nih Pathian ca an hman tikah cu fimnak cu Khrih sinah a kan kalpi khotu Khrih min lianngannak a langhter khotu si ve ko ti kha chim duhmi si. Hi Judah mi hna nih mi Pathian hi vawlei cungah a hung ṭum cang i minung ka sinah um cang caah hin zeizong vialte hi vawlei cung ceunak a pek, tlamtlinnak a pek, luatnak a pek ti kha an rak zumh. Tahchunhnak ah Lazaruh a thih lio ah a farnu Martha nih Bawipa vei vei kha Jesuh rat lio ah khan hika hin nangmah rak um lo cu ka ṭa hi ṭhi hnga lo a rak ti. Nangmah hika rak um la cu timi kha Emmanuel timi kha sullam cu si. Bawi Jesuh Khrih ka kan sinah um papo cun khoika vawlei ka um zongah hin zei paoh hi luatnak, daihnak, hnangamnak a si ti kha Judah mi nih an zumhmi a si. Cun damnak zong si, nunnak zong si ti kha an zumh caah Prophet Isaiah nih a rak chimchungmi bia hin Messiah Emmanuel rat tikah cun mitcaw mi hna nih khua an hmu lai, hnachet mi hna nih khua an theih lai, kebei kebei mi cu an pet an lam lai, thase ram chungah tiva a luang lai, hmuncar cu cerh ah a cang lai. Lam nganpi pakhat um lai i cu lam cu thiannak lam ti si lai. Bawipa nih a luattermi hna cu hi lam in inn ah an tlung lai ti te hna kha Prophet Isaiah nih a rak chim dih cangmi kha a si. Hi cucaah cun Prophet Isaiah ti thiam nih Emmanuel he pehtlaih thukpi in a rak chimmi cu vei ah Pathian hi kan sinah um ko caah hin zeihmanh nan thinphang hlah seh timi zong hi Prophet Isaiah chung tampi a chim. Bible ca dihlak ah hin na sinah ka um ko na thinphang hlah timi kha voi 365 um si tikaw nichiar te hi Pathian kan sinah a umnak Emmanuel Pathian sinak kha Isaiah nih tampi a rak chimnak kan hmu. Cun Pathian nih a kan umpinak vei ah Biakam Thar ah an vun langhtermi cu tuukhal ṭha sinak, Khrih tuukhal ṭha sinak a si fawn. Tuukhal ṭha Jesuh Khrih nih tuukhal ṭha ka si a ti tikah hin tuukhal ṭha cu tuu hna kha kaltak hna lo. Cenghngia nih a seh tik hna an rat tikah a zamtak hna lo. An caah khan a lu a hloh. An herhmi vialte kha a pek. Cun ramri rakah a bawhter hna. Dinhmun ti pawng ah a kalpi hna ti kha ah tuukhal ṭha dirhmun ah kan hmuh. Hi cucaah cun tuukhal ṭha timi zong hi Emmanuel Pathian a sinak a rianṭuannak kha tuukhal ṭha nunnak zong kan hmuhmi si. Cucu Matthai thawngṭha nih Jesuh Khrih Emmanuel a sinak kong kha kan vun langhtermi kha a si. Pahnihnak ah Mark thawngṭha nih a chimmi hi kan zoh tikah Mark nih hi Jesuh Khrih a chuahnak tuanbia hi tam tuk a chim lo. Hlanlio ah profet nih an rak chim chungmi Jesuh kalnak lam kha remh rak remh chung timi profet Johan Johan nih a rak chimmi bia tu kha a char ṭhan i Mark chungah cun Bawipa kalnak lam kha ser u, a kalnak ding lam kha ding tein ser u timi bia kha emphasize tuah i Mark chungah cun a chimmi si. Hi Mark nih hin aa tinhmi cu Bawi Jesuh Khrih timi Messiah ton khawhnak ding ahcun purification of life timi thinlung thian hau kan sualnak vialte ngaihchih in kan thinlung kha remh hau timi kha Mark nih a dirpi. Mark lawng si loin Johan zong si ve, Luke zong si ve. Cucaah cun Prophet Johan nih chimmi paoh kha Mark, John, sorry, Mark le Luke zongah nan hmuh lai. Cun John Gospel zongah nan hmuh lai. A ruang cu kha hna nih khan biapi an chiahmi cu Christmas caan ah Bawi chuah caan ah hin a herh bikmi cu thinlung remhchunnak. Na thinlung in Bawi Jesuh Khrih kha na don khawhnak ding caah timhtuahnak na ngeih hau. Na thinlung chungah Bawi Jesuh Khrih chuah khawhnak ding caah lam na sial hau ti kha hi hna nih hin an chim cemmi kha a si. Hi Mark nih cun Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong hi tlawmte lawng a chim caah chim awk tampi ka um lo i cu ngaihchihnak um lomi le thinlung le timhtuahnak um lomi hna caah Bawi Jesuh hi a chuak lo ti tluk in Mark nih hin a chim duhmi kha a si. Khrih ton khawh zong si lo timi kha Bawi Jesuh Khrih khamhnak co duhmi hna cu sualnak an i ngaihchih lai, cun an thinlung a thiang lai, an thinlung kha remhchunnak an nei, timhtuahnak an neih lawnglawng ah Khrih kha an ton khawh lai ti kha Mark nih chim duhmi si. Luke thawngṭha kan zoh tikah hin Luke thawngṭha hi tlawmte a van i dang ṭhan. Luke thawngṭha cu vancungmi sinin direct in vawlei ah a chimmi kan hmuh. Mark Matthew ahcun vancungmi nih tuukhal hna sin an van chim. Asinain Luke ahcun vancungmi hrimhrim kha vawlei cungah hla an hun sa. Mah cu thu san ngaimi si. Bawi Jesuh Khrih a chuah lio caan ah Luke pakhat 46 sawma paruk nan zoh tikah cun vancungmi nih hla an va sakmi kha vei vawlei ah a dawtmi hna umnak ah remnak ko seh timi an timi kha vancungmi choir group hrimhrim nih an sakmi kha si. Mah cucu thawngtha bia dang ah a um lo. Hi vancungmi hrimhrim nih Bawi Jesuh Khrih a chuah lio caan ah hin Jesuh Khrih chuahnak kha an rak lawmh timi kha kan hmu. Cun Luke thawngtha ah ka dang ah um lomi thawngtha dang um lomi pakhat cu tuzing ah kan chairman nih a rel ka ti. Mariology timi Mary nih hla phuahmi kha a dang thawngtha um lo Luke lawng a um fawn. Hi Mary nih hla phuah tikah hin a hla phuahmi kha nan rel si cun tampi ka chim ti lo. Hla phuahmi ka rel tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih a hung phorh rihmi thawngtha a zummi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga mirum le misifak thleidannak vialte a lo lai a lo dih nak lai nak lai cun a niammi pawl kha Pathian nih a cawi a cawi lai, a. an a sangmi kha Pathian a ṭhum hna ti bantuk a chimmi hla phuahmi kha kha Mary hla phuahmi kha kanmah theology a cawngmi nih cun theology tampi a chuak. Mary hla chungah khan naingai yi zong aa tel, luhmu yi zong aa tel, thlarau lei zong aa tel ti kha theology lei in kan cawn ni si. Hi mah kha hla kha sawsawh seh a thu kaimi si. Va rel te hmanh u law minung kan nunnak ah khan a huap dihmi hla a si ti kha chim ka duhmi si. Cun Luke nih a dang a chimmi mi pakhat cu thawngṭha dang a um lomi cu tipi petu Johan chuahnak kong kha a chim chih. Jesuh Khrih hlan ah khan tipi petu Johan kha Judin in amah lam a rem khotu ding profet a chuah lainak kha a chim. Mah cucu biapi ah a chiah. A sullam cu Messiah ton khawhnak ni caah hin minung lungthlen hmasa hau lungthlen hmasa lo ahcun thinlung timtuannak um lo ahcun Jesuh Khrih kong kan chimmi le Christmas kan chimmi hi santlai lai lo ti kha a hmuh ve. Cucaah cun Christmas hlan ah hin thinlung timtuahnak timi kha Gospel Luke zong nih hin Mariology timi Mary hlaphuahmi chung in siseh a dangdang zong in a chimmi kha kan hmuh. A donghnak ah Johan Gospel nih a chimmi kan zoh tikah hin Johan Gospel chungah hin Matthew bantukin Judah mi hna tuanbia kha saupi chim zong a um lo. Luke bantukin vancungmi hna kong zong chim lo. Anih a chimmi phundang si hoi. Anih a chimmi cu zeidah si ti chia cun mi sake hlan ah bia a um. Bia cu Pathian si, bia cu ceunak si, nunnak hram si. Cucu bia cu minung ah hung cang tiin a chim. A ruang cu Johan thawngṭha cu Greek mi hna sinah chimmi ṭialmi thawngṭha si caah Greek Khrihfa hna nih an theih khawhnak ding caah an ṭialmi kha si ve. Cu ruangah cun a hmanmi biafang kha a hun i dang. Sihmanhsehlaw Johan thawngṭha nih biapi ah chiahmi cu Pathian cu bia a rak si i bia cu minung ah aa cang hnu ah kan lak ah hin khua a sa. Vel le biatak in a khat i nunnak ceunak kha kan pek ti kha Johan thawngṭha nih a chim duhmi si. A sullam cu Bawi Jesuh Khrih hi vawlei cungah hin a rat tikah ra sawsawh si loin tuanbia sawsawh in a ummi khi si loin minung hrimhrim ah a hung cang i kan sining chung khan a hung lut i kanmah lakah khan a nung i khua a sa i kan sining kha aa hrawm. Cucu minung sining aa hrawmmi cu minung zong nih Pathian sining kan i hrawm khawh ve nakhnga caah khan a si ti kha Johan thawngṭha nih hin chim aa zuam cemmi kha a si rua tiah ka hmuh ni si. Kan Johan thawngṭha siseh, Matthai siseh, Mark siseh, thawngṭha pali nih hin Jesuh Khrih cu lam le biatak le nunnak a sinak kong, Bawipa khamhtu a sinak kong an dihlak in an chim dih. Minung khamhnak ding caah a ratnak le minung he pumkhat kan siaherhnak le amah nunnak amah nih kan nunnak aa hrawm bantukin minung zong nih Pathian nunnak kan i hrawm khawh nakhnga ding caah timi kha thawngṭha pali nih hin an chimmi a si. Cucaah cun Christmas timi hi taktak ngai ti si ahcun Pathian khi a um i minung khi um ve i cu cu hna pahnih cu a umṭi kho lomi an rak si i atu cu Bawi Jesuh Khrih a rat tikah kha pahnih hna kha umṭi khawhnak khuasak khawhnak ding caah khan a von a von auh hna i an nunnak a von hrawm hna. Nu le va bantuk khin a von komh hna kha si. Mah cucu Christmas sullam cu si ko. Cucaah cun Christmas kan phak tikah kan nunnak le Pathian nunnak, Khrih nunnak aa komh lo ahcun Christmas timi sullam ngei lo. Cucun Paul nih Korin kuat khatnak panga 21 ah a timi cu Khrih he nun hrawmnak kong ka chim. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Pathian dinnak kan co khawh lomi kha minung nih Pathian dinnak ṭhatnak kha i zuam le zong kan co kho lo. Kan pha kho fawn lai lo. Kan i zuam chinchin lai, kan lungdong chinchin lai. Sihmanhsehlaw kha kan phak khawh lomi dinnak kha Khrih nih a rak kan tuahpiak i Khrih nih a rak lam kha a rak ser a rak kan serpiak i cucaah amah Khrih he khan kan nunnak kha aa peh si ahcun kan i hrawm si ahcun kanmah dinnak si loin Khrih dinnak kha a lak in a velngeihnak in kan i hrawm ve lai. Khrih dinnak ruangah kannih zong khamnak kan hmu lai. Pathian sinah kan phan lai ti kha thawngṭha pali nih an chim duh cemmi a si. Cucaah cun Christmas timi cu Bawi Jesuh Khrih he nun i hrawmnak thawngṭha a si tiah kan chim ahcun kan palh lai lo. A donghnak lei ah Gospel pali nih a chimmi kan zoh tham tikah hin Bawi Jesuh Khrih a chuahnak kong he pehtlai in Christmas kong he pehtlai in Gospel pali chungah an i thla a chim lo mu. Cun a chuahnak hmunhma kong a si zongah a chuah ni cang si zongah Gospel pali nih hin emphasize an tuahmi si lo, biapi ah an chiahmi si lo. Hi hna hi tak ahcun Khrihfa kan caah biapi si lo. Mi tampi nih December ni 25 cu Jesuh chuah ni si lo, Baptist pawl hi Rom biaknak Pathian biak ni pe in hman ko cu a timi an um. Kei cu ka timi cu zei ni si paoh ah ni 25 a si lo zong ah poi lo. Ni khat ni kan Christmas kan ti zong ah a ṭha ko. Zeicahtiah Bawi Jesuh Khrih vawlei cungah a rak chuahnak kha pei kan lawmhmi si ko cu. Ani kha kan lawmhmi si lo. Rom paleili panga cu cu Paul nih a chim. Mi pakhat khat nih ni pakhat cu ni dang nakin a biapi deuh tiah a ruah ahcun a dang pakhat nih ni cu an i khat ko tiah a ruah ve ahcun anmah le an ruah ni cio kha fiang tein an ruah awk si ko. Ni pakhat cu a sang deuh tiah a ruahmi cu Bawipa upatnak ca pe ruah ko cu tiah. Cucaah cu Khrihfa pawl hi bia al kan duh tuk i online te hna hin Christmas ni kong hna al a hau lo. Zeihmah santlai lo. Pakhat pakhat kan i al sawh lai, ma cu kan i hua lai, di ko lai. Santlai lo mi tuah tuah ding si lo. Mah nak cha cun Bawi Jesuh Khrih kha zeitluk ni a va chuah zongah, khoika hmun va chuah zongah, caw in va chuah zongah, khoika va chuah zongah khan kan adika cu kan nunnak chungah hin Jesuh a nung maw ti kha biapi si ko. A donghnak bia ka fun duhmi cu zeitin ti ahcun Kolos pakhat i pakhat 19 pakul hi ka zoh tikah Gospel thawngṭha pali nih Bawi Jesuh Khrih a chuah lainak kong, vawleicung a ratnak kong an chimmi an dihlak bia funtu hi Kolos pakhat 19 pakul a si tiah ka ruah. Zeicahtiah a bia hi man ngai hmanh u law Fapa nih Pathian sinak tlamtling tein a chungah a ngeih cu Pathian biakhiahnak thawng a si ti. Cucaah Fapa thawng cun Pathian nih van le vawlei cu a dihlak in amah sin i kirter ṭhan kha a timh. Pathian nih a Fapa vailamtahnak cung i a thihnak thawng khan remnak a ser i cuticun van le vawlei i ummi vialte kha amah sinah cun a kirpi ṭhan hna. Pathian nih a Fapa Khrih vawlei cungah a rak thlahmi hi a mission hi a sawsawh a si lo, a lian tuk. Adam chan i a tlau cangmi miphun vialte minung kan sual ruangah vawlei zong a rawk dih. Thingkung le ramkung zong kan hrawh dih. Thil ṭhalo kha vawlei cungah a khat in a khat. Kan nih kan Kawlram hna cu a rawk cikcek nihin cu chim ti lo, a rawk cikcek te um ti lo. Mah caah cun kan maka cun kan nung. Vawlei hi a rawk cikcek cang. Minung i zuamcawhnak, keimah timi thinlung, ka fim ka thiam nuclear bomb ka ngei ti bantuk, ram khat le ram khat i zuamcawhnak ti bantuk tampi ruang minung kan sualnak ruangah vawlei kha a rawk. Mah caah a rawkmi vawlei a sertu cu hodah si cun minung misual kan si. Mah cucu misual pa a tlaumi minung miphun cu Pathian sinah ka he tiah hnuh ṭhan dingah, auh ṭhan dingah, a sertu a Pathian sinah khan kalpi ṭhan dingah Bawi Jesuh Khrih a mission cu si ko. Vawlei cungah a rak chuahnak le vailamtahnak thihnak tiang innak a mission a nganpi cu mah cu si ko. Cucaah cun hi ni ah hin Bawi Jesuh Khrih a ratnak mission kha a lianpi a si. Cu chungah cun nangmah le keimah zong kan um. Cucaah cun nihin ni ah hin Christmas kan timi hi a puai sawsawh le a ni sawsawh ka tuak hlah u. a thil hruk sawsawh ka tuak tuak duh hlah usih. Bawi Jesuh Khrih vawlei cungah a rat hnawhnak mission nganpi kha cu chungah cun kanmah zong kan um ve. Kanmah zong hi Khrih mission chungah a vei nunnak lamtluang lamtluangpi ah um ve mi kan si timi kha kan ruah herh. Gospel pali nih a chim bikmi cu minung miphun sinah Pathian cu taksa pum in a hung lang. Maca Timote sin zong a chim ko. Khrihfa biaknak a thuhnak cu te Pathian taktak a simi van le vawlei a sertu Pathian simi pi kha thlarau in hmuh khawh lomi Pathian simi pi kha dawkaw minung sinah a hung lang ti cu. Mah cu biaknak dang ah cawnpiaknak um lo. I mah cu Pathian cu taksa pum in a hung lang i a dawtmi hna minung hna sinah khan a kal i a ṭum i an sinah khan a nung i an nunning kha aa hrawm. An sinah khan a nung, an lakah khan khua a sa. A ruang khan hna vialte kha ra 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 hi na thi lai hi ra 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 hi ti au viar i a pa sinah khan kirpi than kha a timmi si. Hi ma cucu Jesuh Khrih vawlei cung a ratnak Christmas thawngtha cu a dih cang maw? A dih rih lo. A kal cuahmah mi si rih. A kal cuahmah mi si rih timi kha nihin ni ah Christmas caan kan phak tikah kan ruah ding a si ti kha tuzing ah tawi tein thawngtha kan chimmi hna a si. Ka awr a fak pah, ka kun a khuh pah i saupi ka chim kho lo, ka ngaithiam u law. Cu vial cu siseh law Pathian nih a ṭhami um chiat in thluachuahnak kan pek piak ko seh.